ฮัลโหลสวัสดีครับตัวสดายต้องออกคันนี้ไงนี่ยังทัวร์การแชร์โอโต้วอลตาระบบอัมพลีบลูทูนะอัมพลีบ้าบลูทูยังโอโต้นี่คือโกลด์มวยก็ท่าช็อตนะช็อตไปยังบาร์กาเซโจเต้คือป่ะยังตะป่ะยังตะมูลลิมูลไอ้ฉอกยังนะฉอกจังปัญหาตามมาปีโอโตวอลตานี่คือมาปีอะไรนะจังยังดำไปยังจังจังใช่ป่ะยังตามดานมือต้องออกเนี้ยตามไปมาปีโอโตหรือก็มาปีอะไรเสียงจังเปิลยังบาคลึงอาเซโจลยังบาอาเซนะบักอาเซดอดอาเซบักอาเซให้ยังตะมูลไปลิ้มไปฉอหรือก็ยังตะปักตัวไปฉอมันท่าจีอัมพลีบักบลูทูธอัมพลียังธรรมดาก็โดยเฉพาะได้นะเปิลยังดอดเพลิงให้ยังบักมือให้ปักสะบอไปฉอไอ้นั้นคือเบียร์เบียร์ระบอคือโดยเฉพาะตีนะจังยังนั่งทัวร์กาดำใบเป็นโยลบนแถมให้นั่งระเบียบในตามมือตาเบียร์มอปีโอโต้นี่หรือก็เบียร์มอปีอะไรจังโอโต้มันตะบงยังดังเจยมปีออสกอลโอโต้สันจังกดหัวยังจะล้วนกดมาได้สกอลนะกดมาได้บานจุกจุลหรือก็มาได้บานกอลในท่าโอโต้อย่างไม่อย่างไม่กดนั่งจับดำตะบงไอ้กดหัวจะล้วนผมก็กดสกอลเฮยนะจังโอโต้นี่คือมีนปีนะโอโต้นี่มีนปีคือโอโต้คันนี้คือเกียร์โอโต้เท่าท่า power ampli นะคือมันได้ท่าเกียร์ปลาเต่า ampli ตัวเล็กแต่มาลองนะเป็นยังบาร์กองตะ ac นะ ac คือ ac โจลนะวิจัยเพลิงฟินิสเต้าคือเดรักแต่มาดองนะวิจัยเดรักแต่มาดองคือเพลิงวิจัยประมาณนะเพลิงวิจัยสามสิบแปดบอลนะสามสิบแปดบอลโจลเต้าอัมพลีแต่มาอีเซอัมพลีแต่มาดองนะจังจ้าคะแนนนะจ้าคะแนนอาคะแนนคือเบียโอโต้มวยสำหรับเต้าสาโกยเต้นะเต้าสาโกยเต้ให้นั่งมีนเพลิงปรามบอลมวยสำหรับสแตนบายนะสแตนบายดำใบบักออยอัมพลีจะมุ้ยตำนากานี่สแตนบายนะสแตนบายจังอันนี้เจนตัวสากุยประมาณบอลคือเจนตัวสากุยคือดับปรามบอลนะดับปรามบอลดับมวยบอลเลยประเด็นแต่ยังอัดกองดองได้เพลิงวิจารณ์แต่ว่าอัดอะไรดอดดุยนะประเด็นดอดดุยต้องเพลิงวิจารณ์แต่ดับปรามบอลเลยนะจังเวียทัวกานี่คือทัวกาโดยโอโตมาติกโอโตวอลโอโตวอลนั่นมาในทางเวทัวกาจะโดยโอโตมาติกแต่มาลองนะจังเพลิงอาเซโจลปีรอยมาเผยให้สลองการใส่ลิมอสให้โจลมาโยดนี่นะโยดเดซีนี่ให้เจนปีโยดเจนปีโยดเดซีมอสคือเดซีแต่มาลองนะเจนมอสเดซีโจลมาจึงจึงกองดองนี่นะจึงกองดองนี่ไอ้มาดอนังกองดังนี่คือเวียผงริเพลิงบานละโหดดอลเตาใบรอยวอลนะเตียบมังพอดก็ปีรอยแปดนะใบรอยวอลจังนะปีรอยแปดหรือก็ใบรอยวอลจังเปลวเวียมาดอนี่ให้เวสะเพลิงบานใบรอยวอลเดซีหายคือเวียประจูนมาเอาจึงเดรบกแฝดนี่นะบกแฝดนี่เวตระกาเพลิงจึงเดเวตระกาเพลิงบกนะจังอ่ะเพลิงโบกนั่งไปจูนมาเอาจึงเดรบกแฝดนี่จึงกระดาแล้วนะตามระยะตรองพมเมอร์นี่นะตามระยะตรองพมเมอร์นี่จังไปโจลจึงตรองพมเมอร์มาไปเจนมาโจลมาจึงเดรบกแฝดนี่นะจังเพลิงโบกนะเพลิงโบกไอ้เพลิงดอไปโจลมาได้เมานะโจลมาจึงไอ้บกแฝดจังการนั้นมีเพลิงโบกโจลเพลิงดอโจลบอกแฟนนี่แฟนนี่เบียร์นังตำนาคาเฮยนะเบียร์นังตำนาคาโดยซาเบียร์มีนเครื่องบังกุ้มนะเครื่องโปลาสำหรับเปรย์เอาจึงแกนบอกแฟนนี่เบียร์ทเวกานะจังแฟนนี่เบียร์ทเวกาบ้านคืออัสไรต์เลยจึงแกนนะไอ้นะจึงแกนเบียร์มีนเปรย์นะมีนเปรย์บอกเบียร์
sản phẩm ở việt thực ca chẳng phải phương châu mà anh việt thực ca đòi xoay và vọt tại mà đó mình tập tu chia mà pina thế nữa cứ việt vừa run phương tàu chia để rách tại mà đó chia xoay và vọt tại mà đó hãy tranh máu tranh bị đông nên tàu cứ phương ac đại nữa ac đại hay châu mà tranh ac châu mà dột này nó dột trường bảy nữa dột trường bảy chẳng phải châu trường khang khang pì nữa cứ phương châu ai à chương cái đà bò dột nó cứ phượng chành nó phượng bột nó phượng bột chành cứ chành chành mỏ chồ mà xả cho mùi nó con đong đấy hay chồ chành mỏ tam đùi này nè đầm bay tàu bọt bay xả cùi nè bay xả cùi hay miền phượng pram bò tiết chồ mà đùi là bò stand by này nè đùi bò stand by này chẳng dương thùng qua chẳng hay anh ấy đôi khi đấy nè anh ấy đôi khi đấy cứ phương AC với châu ruộng thì hãy với phải dột này mùi là này dột lại này hãy tranh bị dột này mất châu con đăng này bay rồi vòi này nè bay rồi vòi đi hãy châu mở trường C nè trường D là bọc quẹt này nè trường cái đào này nè trường D bọc quẹt trường cái đào này hãy tam là dịa trong phòng mơ này nè cứ về châu trường trong phòng mơ mở hãy về tranh bị trường trong phòng mơ mất châu trường D là bọc quẹt ở trường cái đào này nè chẳng vì đôi chân nhiệt thế nè đôi nhiệt thế hay phương đó cứ bị chọn cả restang này nè restang này cứ restang này sôn chọn nè sôn chọn mấy đập ram ôm nè mà sôn chọn đập ram ôm chẳng bàn này thà vì sôn chọn những việc cầm mà ôm nè restang cầm mà ôm cứ cho phương đó chồ mà trường ai bọc phèn này nè trường ai bọc phèn này chúng phải nữa à, pli này vì năng đâm na cá run phượng chén sam sập ram bol na, run phượng chén sam sập ram bol, đào dương nòng ngầm pli, nòng ngầm pli kia miền à cái bật công tạ switch na, switch on off na, sập bật bật power na, sập bật AC DC na, chẳng à chúng nó miền à cái zone môi tiết cho chậm cái đá na, mà zone nó mà này thà bật tầng à cối bật tầng à AC bật tầng DC nè hãy xả cối tầm mà đòn nè chẳng phê về thư cá về rôn phương chanh xàm sạp ram bồl nè xàm sạp ram bồl bốc xàm sạp ram bồl đỏ nè chương à chương phí ní chọc nè tì nè chương phí ní về rôn đôi về chương bị buôn phần tế vì à phí ní chọc nè phí ní chọc nè nè vì chanh ta phương mà chọc thế vì vì chanh tàu chôl tàu long cắt cho mùi năng công tạ nè chỗ tàu nít tầm mà lòng nè chỗ tàu power tầm mà lòng chẳng dương khẹp nào khang lớn miền bản năng hai dương năng chập đam mưa sơn ma khang cầu mà lòng nè mưa chia sơn ma mà lòng chẳng anh ấy cứ chia ô tô thống nè ô tô big hay anh ấy cứ auto small nè auto tàu chẳng AC cứ về châu ruộng như thế nè về châu AC này như đôi AC hay đôi AC này về chọn cắt bụi sim này nè hay miền lùa chấm lòng này anh em nè miền lòng mà nè hay châu một trường cái đà nè hay anh ấy cái đôi như đấy anh ấy châu một cái này máu miền lùa chấm lòng này máu châu một trường cái đà là nè chương này cứ chương là bao dột nè dột DC nè dột DC chẳng phải chanh máu khả năng cứ phượng đỏ nè phượng đỏ chanh máu phượng đỏ nè phượng đỏ hay chanh chương khả năng cứ chanh phượng bột nè phượng bột cứ chanh máu nè phượng bột này máu châu là máu chương trong phòng mờ nè chương trong phòng mờ là dừng dây mảnh hãy chanh phải chương trong phòng mờ máu mà châu chương D là bọc quẹt này nè, bọc quẹt này hay chương E, nếu chương E bọc quẹt nè, chương E bọc quẹt chẳng miền restang nè, restang xôn cho tập ram ôm mình nè cứ chùm lòng lượng đỏ mó chôn một chương D, chương E bọc quẹt này nè, chương E bọc quẹt này chẳng hạn ní chương quẹt ní cứ chương get nè chương get cứ chương xâm rạp bình chia rư gà bật bạc nè, bật bạc cái cái nó kia kia rồi bòn á nó thui rồi bòn á nó lập bạc tội bạc thông ấy cứ à sai cho lời chương cái này nó chương cái chẳng hạn chương cái này cứ vì bình chia nó vì bình chia rồi bắt đầu sẽ nhả mà ao vía vì transfer này nè chỉ chương transfer vì crop này nè
trong stir muối cứ chia phlương phlương đỏ nó chia phlương đỏ chỗ hay trong stir muối tiết cứ chia phlương bột chỗ nó chẳng hay hà chương này chương B bỏ trong stir nó chương B trong stir này cứ bia tự tuôn sẽ nhá lắm bỏ IC nó IC chương buồn này nó chương cùng bay cọp này mà kháng buồn này nó chỉ chương cùng bay này chẳng vì IC này phải đón sẽ nhá lắm mà ở chương B là bỏ trong stir này trong stir này vì lia phlương cái này nó phlương bột chỗ chỗ mình tách tấu hay phlương đỏ chỗ mình tách máu vì lia cái này cả tao chia sẽ nhá là AC mỗi miền phlương bột khoáng phlương đỏ khoáng hay việc phải chun tranh tam trường ơ này máu chỗ máu trường đề nè trường đề này bỏ trường này nè trường đề chẳng miền phlương đỏ chỗ trường C hay miền phlương bột chỗ trường C nè hay đặc biệt này thì tua sẽ nhá là transistor này vì lia cái này nè vì mà vì vì bắn phlương nè vì lột phlương bột chồn mà ní à ní lột phlương đỏ chồn mà ní chẳng à cái này thì nè vì miền vol bột phong đỏ phong nè bảo miền vol bột phong đỏ phong bạn này thá vì chia sẽ nhá là AC hay miền resistance mà đáp đạn vẫn thòi nè vẫn thòi sẽ nhá hay miền bột chồn thà miền đỏ chồn ta mà ní máu làm bay bô lá ấy bị chun mà oi trường kẹt bọc vẹt này nè chúng tôi phát này về làm nà cà nè nà cà chúng lương cái này cứ về tranh bị dột đường tàu về xa cho mui đằng con đằng này là bay rồi vol nè cái này nè bay rồi vol chúng bay rồi vol cứ phát này về tàu cá lương bay rồi vol châu trường đê và tàu biệt vừa cả bàn nè tàu biệt anh nói chia cầm lăng bảo vệ nè chia cầm lăng bảo vệ chúng ca tập nhẹ tập nâu cái xe này cứ vì tập tua sẽ nhào bị nào mà nè cứ vì tập tua sẽ nhào mà bị photo anh ấy dọn photo bị crop về para bị crop nè para bị crop chẳng à photo mới này cứ vì sản phẩm cà phê nè auto này sản phẩm cà photo dọn photo này sản phẩm cà phê auto này nè auto từng mùi này nè sản phẩm cà phê auto từng mùi này hay à dột photo mà crop này tiết cứ สําหรับ crop crong rồi cả bật bạc nè bật bạc สําหรับឲ្យវាធ្វើការហ្នឹងណាបិទកុំឲ្យវាធ្វើការឬក៏បើកឲ្យវាធ្វើការគឺ auto យកផូតូមួយនេះណាហើយអាយកមួយនេះសម្រាប់ការពារអញ្ចឹងអាយកផូតូមួយនេះណាយើងប្រហើបវាឲ្យដាក់ភ្លើងអត់បានទេណាកាលណាយើងដោះវាចេញគឺវានឹងផ្ទុះណាវាផ្ទុះអូតូនេះវាផ្ទុះទាំងមូលនេះវាផ្ទុះហើយព្រោះវាអត់មានអាយកផូតូសម្រាប់ការពារនេះណាបើមិនយើងដោះអាយកផូតូការពារនេះចេញអូតូវានឹងខូចណាអូតូនឹងខូចតែម្ដងអញ្ចឹងគឺមានប៉ុណ្ណឹងហើយអានេះគឺទទួលសញ្ញាមកពីនេះគេហៅstandby ណាភ្លើង5 volt ណាណា standby ភ្លើង5 volt ចូលមកទៅបាទនេះវាដំណើរការណាទៅវាដំណើរការអញ្ចឹងយើងពេលវាធ្វើការពេលអានេះធ្វើការវារុញភ្លើង AC ចេញជើងនេះណានេះជើងពីរនេះគឺភ្លើង AC ចេញណាភ្លើង AC ចេញអញ្ចឹងមានយោតមកក្របជើង3ដែលយើងបង្ហាញមុនហ្នឹងនេះណាអញ្ចឹងវាចូលជើងខាងនេះមួយចូលជើងខាងនេះមួយហើយចេញជើងកដាលណាចេញជើងកដាលនេះមកគឺភ្លើងបោកតែម្ដងនេះ AC ទេណា AC ហើយដល់ពេលវាចូលយោតចេញពីយោតមក DC ណា DC សាកជាមួយនឹងកង់ដងមកក្របនេះហើយឆ្លងកាត់សែលមកណាឆ្លងកាត់សែលមកសាកជាមួយនឹងកង់ដងនេះទៀតសាកមួយកង់ដងនេះណាកង់ដងនេះអញ្ចឹងវាសាកជាមួយនឹងកង់ដង3 4ក្របនេះណា3 4ក្របនេះអញ្ចឹងហើយកង់ដងប្រហែលណាវាចេញទៅគឺរឿងកង់ដង1 2 3ណាកង់ដង3ក្របនេះហើយវាចេញទៅ35វ៉ុលណាទៅចូលទៅក្នុងអំភ្លីតែម្ដងណាចូលទៅក្នុង IC អំភ្លីតែម្ដងអញ្ចឹងវាចូលទៅ direct ណាចូលទៅ direct អញ្ចឹងយើងបញ្យល់សង្ខេបប៉ុណ្ណឹងហើយកូនក្មួយថាមិនចេះមើលសីមាមើលអីណាឥឡូវសីមាហ្នឹងគឺបែបនេះឯងណាគឺនេះហៅហៅថាសីមាអាកវេមកវ៉ាមកវេមកវ៉ាមនេះណាហើយគ្រឿងបង្គុំអាគេដាក់ transistor resistance យោស្អីស្អីស្អីនេះគេហៅគ្រឿងបង្គុំណាកូនគ្រឿងបង្គុំក្នុងសីមាណាអញ្ចឹងដូចជាសៀកខ្វីណាសៀកអង្គតក្រលសៀកខ្វីណាគឺ IC ណាបើហៅអសកាត់ថា IC IC ហ្នឹងគឺអង្គតក្រលសៀកខ្វីនេះឯងណាអង្គតក្រលសៀកខ្វីហ្នឹងវាជាភាសាបារាំងណាណាប៉ុន្តែគាត់ថាយើងបារាំងផងអង់គ្លេសផងវាច្បូកច្បល់នេះពេញទៅហ្នឹងមិនដឹងជាយ៉ាងណាប៉ុន្តែចេះតែយើងនិយាយទៅប្រក្រតបើជាងអត់ណាក្រនបើជាងអត់និយាយណា
chăng nấu chấm nói về cho à pre này về thứ ca ban rồi sa ấy nè nè về miền phượng anh ấy phượng bột nè phượng bột bày rồi bò nó về xong cắt cái đã restang làm bày bật thoi phượng á nè nè restang mùi pi bày nè xem ra bật thoi phượng á nè hỏi phượng về màu tịch nè tịch cái này nè tịch tịch đâu mà nói tịch tịch tiệt hay mà nói tịch tịch tiệt nè ấy bán trôi màu đỏ nè trôi màu ai nè chỉ dột chỉ ấy nè xong cắt dột đi màu nè chúng vì bầm ra cá ở IC này hay năng transistor nữa IC này phong hay năng transistor này phong chúng vì việc phơi việc bàn chúng cá việc đặt nữa về về khá ô tô ở thưa cá về khăn những cái dùng chạy mưa à này nè và thà đôi thà bật phơi pre bật ấy những cái nữa pre ở miền phơi ở miền ấy nữa cứ tiệt tàu là restang bay cướp này nè restang bay cướp hay mình thà chi ô tô anh ấy rồi ô tô ấy thế nữa vì tao từ miền restang bẹm nè restang bẹm nè tu tu cả đôi ấy cả đôi thiệt chán vì chán là đại restang này nè chán là đại khá là restang phàm đa po phàm đa nè khá là vì restang của rìa lâu cái thứ bật bật chơi à rìa môn môn cái thứ restang po nè chẳng là restang phượng po nè vì tao từ miền nè cột từ ô tô nè nè mình thả bọt chân nè bọt chân miền ô tô và biết miền à tu tu nè miền bây giờ mà rồi mà phay pi rồi mà phay cái lô ấy nữa nè pi crop ấy đây nè bạp tu tu chân này nè chú cá vẫn đại chân năng đây chú cá xa khơi đại ô tô bị ở thơ cá vẫn đại chân năng nè đại chứ chẳng à ô tô bị ô tô cứ mình tha chỉ tu được tu hơi có pli ấy thế cái phơi mỏ mình khóc như thế nè về thơ phải phải lực như này anh còn tại đây chân nam một về khóc như mình tách chẳng dương mình phải bạ vô thế chẳng hạn như ô tô thông nó dương bạn này dây hơi nữa ô tô bịch nó dương dây hơi à lỡ dương dây ô tô small mà còn nữa chẳng ô tô small nó cứ vừa làm đặt thứ ấy nữa chẳng cứ tầm khăn nó không ông phí cứ ớt anh ấy có dương phải bàn đây nữa tại phải ớt anh ấy cứ phải ớt cả tí nữa bà ắt cà tê ắt à ô tô tôi nhí cứ bà ắt cà tê bà ắt miền à ô tô thông nhí dương bà bàn nè dương bà bàn rồi cái dương cắt bia cái vật trâu đó cái bàn rồi cái dương cầm bà bia cái bàn đây nè thấy dương trâu miền à ô tô tôi nhí nằm bay bà tàu xa cối thấy dương nằm bay bà tàu bàn to là tiệt nè chẳng không ô tô từng pi nhí cứ dương trâu mui bàn nè dương trâu mui bàn mà sân thì dương ắt miền chấm rứa dương trâu là đi mui từ nè tục anh ấy ta cho là mùi này cứ tục ở mùi này có ăn cá đấy nè ăn cá thì chẳng mà sân chia dương trong prà cá ta dương chèn cái này bia dương ăn prà bàn đấy nè prà bàn prà cá tại mà sân là dương mình chèn cái này bia cứ dương prà cá chẳng ở mùi này cứ chia sầm khăn sầm khăn chiếng nó không ngầm phi tường mũi mẹ này sầm khăn chiếng nè khăn chiếng ô tô small này chẳng ô tô này cứ thưa máu sầm rạp thưa ấy xả cùi nè xả cùi chẳng phơi với chồ đôi khi nè, nè chồ cái này, chẳng chồ bị mốn chồ mặc cọp thì cái đã buồn cọp nè, và là con muỗi còn cái đã chồ trường buồn thì tờ nè, đã chồ trường buồn nè, chẳng với chồ nè phơi AC chồ trường cái đào này muỗi, chồ trường này muỗi nè, nè AC này chồ này, trường cái này với xoang cắt với sim này máu, chồ mà nè, chồ trường cái đào này, chẳng phơi bốc với chanh mà nè, nè phơi bốc chanh máu nè. Chênh mở chỗ chương trong phòng mơ chênh bị chương trong phòng mơ mở chỗ chương D Buffett này nè chương D Buffett này hay chương A Buffett này cứ phlương đỏ nè nè đỏ nè cứ việc to restang khnaing nè nè restang khnaing nè nè cứ việc đạ đâm bay ở vặt thống nè vặt chỗ nè chẳng việc đạ restang khnaing nè mở hay chỗ mở chương A Buffett nè Buffett chương A Buffett chẳng hạn này cứ chương kẹt nè chương kẹt bọc vẹt nè chương kẹt này cứ miền miền pre bọc vía nè pre bọc vía hay miền phlương nè nè và này cái đạ từ này này cái đạ restang pi crop phlương phlương bay rồi nè cứ dùng miền restang pi crop sợi kia máu bật thoi nè cắt bật thoi đuổi anh đi đẻ nè đuổi anh đi đẻ chẳng bật thoi máu pi crop nè thoi máu hay restang với sợi rồi cái lô nè hả nè sợi rồi cái lô nè còn mà dùng miền miền restang pi tích thế cứ đây tăng rồi cái lô hay nè, còn là dương mình mới lên thôi, còn đây rồi cái lô hay, hay chồ máu miền đây tăng nữa, chấm lòng tiền máu, hay miền chồ máu khả na khả này ấy chứ máu chồ mà ní, hay chồ máu trường miền chồ xin nhớ chồ đấy ní cầm nát nè,
cái nát phlương cái nát ấy ni hay chôl mọ chương gate របស់ fat ni na đâm bay a fat ni chăng fat ni cái nào miên signal chúng cá ở đà phlương ở đà restart 2 km đạch na 1 na restart 2 km đạch 1 cứ ở ni vi ở thư ca đi na vi ở miên phlương chỉnh đi chăng vi jeung pel jeung chuch chul jeung mơ mà chọp na mơ ta ni a ni na mơ tằng ơ ni na chăng mơ tằng a phlương thom phóng mơ a phlương toi phóng chôl mọ prêng mọ ấy nưng jeung trơm mơ tằng ơ truot mơ tằng ơ na tớp jeung đâng na chăng jeung mơ a phlương toi toi nưng mà miên phlương chôl mọ prê ọt na chăng hay fat chăng pel vi thư ca na pel pel vi phlương vi chôl krup ơi a phlương 300 ko chôl phlương a tích tích nưng proman vol ni xlong kat restong ni គឺវាមានអស់ហើយណាគឺផែននេះវាដំណើរការហើយណាវាដំណើរការអញ្ចឹងដំណើរការវារុញភ្លើងចេញមកណារុញជើងចេញអានេះចេញច្រកនេះគឺ15វ៉ុលណាចេញ15វ៉ុល AC អញ្ចឹងវាចូលមកជើងនេះណាវាចូលមកជើងនេះចេញនេះណាចេញនេះមកវាចូលមកជើងយោតណាចូលយោតជើងយោតជើង3ណាចូលកណេះមួយកណេះមួយចេញមកភ្លើងបោកណាភ្លើងបោកណាភ្លើងបោកអញ្ចឹងវាប៉ាវាសាកជាមួយនឹងកង់ដងនេះណាកង់ដងនេះហើយវាចេញមកឆ្លងកាត់សែលនេះមកចេញមកជើងនេះណាចេញមកជើងដុយជើងដុយនេះដើម្បីចេញទៅបតសាកសាកហៅថាសាកណាណាសាកបេតេរីណាទូសាកបេតេរីបតបេតេរីហ្នឹងគឺចេញទៅផ្ទាំងចូលអាគុយណាចូលអាគុយគូអាគុយយើងប្រើ12វ៉ុលហ្នឹងចេញដល់15អញ្ចឹងចូលក្នុងផ្ទាំងហ្នឹងផ្ទាំងហ្នឹងវាច្រោះហើយវាបិចេញភ្លើង13វ៉ុលណាភ្លើង13វ៉ុលដើម្បីទៅសាកអាគុយបាទបិចេញតែ12វ៉ុលវាអត់សាកទេណាតើចេញ13ណា13ឬក៏12កន្លះអីបានវាសាកអាគុយណាអញ្ចឹងវាចូលទៅសាអគុយហើយវាចេញមកច្រកទៀតណាវាចេញមកច្រកនេះទៀតគឺភ្លើង5វ៉ុលណាដើម្បីផ្ដល់មកឲ្យដុយផ្នែកផ្នែកថាផ្នែកគឺផ្ដល់មកឲ្យ5វ៉ុលនេះផ្ដល់មកឲ្យផ្នែក standby ណា standby អញ្ចឹងគឺហើយផ្នែក standby នេះគឺដើម្បីត្រួតពិនិត្យឲ្យនឹងគ្រប់គ្រងអូតូនេះឯងណាដើម្បីគ្រប់គ្រងអូតូនេះឯងដើម្បីអូតូឲ្យអូតូនេះវាធ្វើការពេញលេញណាពេញលេញមួយណាអញ្ចឹងវាមានប៉ុណ្ណឹងហើយអានេះក៏មានយោតហ្វូតូមួយដែរណាអានេះវាមានប្រើយោតហ្វូតូមួយដែរសម្រាប់អានេះវាប្រើរួមគ្នាណាអានេះប្រើរួមគ្នាដោយវាប្រើតែមួយទេប៉ះអានេះវាប្រើពីរណាអាមួយការពារហើយមួយទៀតសម្រាប់គ្រប់គ្រងហើយអានេះគឺប្រើតែមួយទេគ្រប់គ្រងនៅនឹងហើយការពារនៅនឹងហើយបើសិនយើងដោះចេញក៏អានេះខ្ទុះដែរណាយើងបើហើបជើងវាផ្លិចផ្សាអីវិញណាបូមជើងវាវាស់មើលគ្រប់ទូដែរអានេះយោតហ្វូតូយើងវាស់មើលយើងគុណនឹងប្រមាណដែរយើងបើហើបវាមួយកណេះមួយមកបើហើបជើងកណេះមួយមកណាហើយយើងវាស់មើលកាច់គុណ10គីឡូណាកាច់គុណ10គីឡូហើយមួយខាងឡើងមួយខាងអត់មួយខាងណាហើយមួយខាងទៀតមួយខាងឡើងតិចហើយមួយខាងអត់ឡើងណាគុណ10គីឡូណាមួយខាងឡើងតិចណាហើយមួយខាងអត់ឡើងទេអញ្ចឹងបើសិនជាខុសពីនឹងខូចណាយកហ្វូតូខូចអញ្ចឹងអានឹងដូចគ្នាដែរបើយើងចង់វាស់មើលវាខូចមិនខូចយើងប្រហែលវាតែមួយមួយបានហើបជើងកណេះមួយហើបជើងកណេះមួយហើបជើងកណេះមួយកណេះមួយមកអញ្ចឹងយើងវាស់វាមើលហើយកាច់គុណ10គីឡូទៅហើយមួយខាងឡើងមួយខាងឡើងកប់ចេះទៅហើយយើងត្រឡប់មកទៀតវាអត់ឡើងហើយមកយើងវាស់ខាងនេះមួយខាងឡើងតិចហើយមួយខាងអត់ឡើងណាអញ្ចឹងវានៅល្អណានៅល្អអញ្ចឹងមកខុសពីនឹងខូចណាខុសពីនឹងខូចអញ្ចឹងយើងមានប៉ុណ្ណឹងទេសម្រាប់ការពន្យល់សង្ខេបនៅផ្នែកអូតូទាំងពីរនេះណាអញ្ចឹងអូតូមួយអូតូតូចនេះសំខាន់ជាងអានេះណាកាន់ជាងនេះអានេះអត់បានបើយើងប្រើអាគុយណាយើងប្រើអាគុយព្រោះមានអានេះសម្រាប់សាក់អាគុយតែអានេះគឺប្រើភ្លើង AC direct តែម្ដងណាគឺយើងប្រើអត់មែនប្រើអាគុយប្រើអីទាំងអស់ណាគឺយើងប្រើភ្លើងនេះចូលតែម្ដងអាហ្នឹងវាគាត់ប៉ុណ្ណឹងណាវាគាត់ប៉ុណ្ណឹងហើយអញ្ចឹងសំគាល់វិញណាអានេះគេហៅសៀកអាអង្គតក្រាល់គឺអាគ្រឿងកប៉ិកកប៉ុកកប៉ិកកប៉ុកគុំលេចគុំមកកើតហ្នឹងលញ៉េលញ៉ាយពេញទៅហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅអង្គតក្រាល់ហើយគេហៅគ្រឿងបង្គុំណាអង្គហៅគ្រឿងបង្គុំ
chẳng là cứ restong cứ dân xung quanh lia tới restong cái đã so ia chả nè ia chả restong à nè ia restong hay là p yod nè yod cái đã so d nè d hay và đã set tiết cái hào yod sinner nè yod sinner nốt cùng yod cùng nọt vol nè à ni restong hay à lệ chấm lại vào vía cứ lệ cốt nè này phải lệ cốt hay dân ta xe tầm lại luôn dân tao dùng một bài lệ cốt nó tao chưa tầm lại bỏ cả na khi ta xe tầm lại chứ xe mạch off với sôn với tràn chẳng khi ta xe chỉ cốt chẳng ai nè xe chỉ lệ cốt ưu tiên ho thả đập lô với miên lệ cốt viết lệ mùi dân máu lệ sôn dân máu hay lệ bay dân máu nè chẳng ai đập lô này nè hạ đập quần nè mà cái lô miên là quần chẳng đập đập cái lô à nè dân vùng bay tới cứ gặp bay nấy cứ sôn bay nè chẳng về sôn bay bay nấy mà nó sôn bay kìa nè chẳng dân khơi nhảy nè khơi mà mơn nè khơi mà mơn ôm chạy nhưng mà quần tới mà cái lô về miên là quần nè chạy nhưng mà quần nó khơi đập nó cứ đập cái lô này nè chẳng là nó được biệt cật nè ai mũi tiết cái stang là mũi tiết cứ nè capacitor nè capacitor nó có cái prakot đấy nè capacitor nè capacitor lương lương chứ khao capacitor nó còn đong nè còn đong chẳng miền là mà rồi buôn mà rồi bay ấy rồi còn chân những nơi ấy về miền nó còn nơi ấy miền tôi miền thầm nè chẳng về miền của lương lương chứ còn đong này lương lương chứ còn đong ấy chẳng là so với đạ cứ c nè c nè c nè nè so c nè c nè cứ còn đong nè capacitor nè bằng học con đón dự học capacitor chẳng ceramic là anglic học ceramic hay bằng cái học mica chẳng ni cái gì capacitor nè hay à ni yod nè khoa chứ yod yod đó miếng cầm nục nè miếng cầm nục cái ba về mùi nè cái học yod đó máu miếng cầm nục mùi chẳng tới hàng dừng đăng yod đó so cái đặt đề nè D hay à po chứ anh ấy yod sinner nè yod sinner hay cái đạn D hay cái đạn so Z nè yod sinner nè yod sinner yod của nạn vào chẳng dương miên vẫn đăng thế không ca bằng hai nhà lão dương đang mình chia làm pi làm bia bùa sẽ chuyện rồi mở bàn tách chẳng dương tập bốn dương trăng dương bùa sẽ chuyện chụp cho lại cái đó dương tao pra bùa sẽ chuyện muốn bia thằng bùa sẽ chuyện cứ dương bùa ôm nè dương mình đạp lên vô tế chẳng dương cái con đường mùi mở con mùi ôm mở hay dương thực tại viết nhỏ trường còn đoàn vắng cái đồ miền phường nữa cái đồ cái đọt phường cái nông máu hay mà đó đấy miền phường một tục tề nữa thì ai khôi như là cá chẳng dương nhỏ vì ở phường tới bà sẽ được miền phường vì dương nhỏ làm pool chứ nữa dương dòm pool chứ máu ai thả tu được tu hầm thả ấy thế giờ phải áp lên con đong thông thông chứ dừng dò mó dừng nhồi vậy nè nhồi về chạy tàu nhồi về tàu đầm bay ở về áp lên nè áp lên hay dừng chập đầm thưa cà vua thật chết đôi khách con đang mồi ôm dừng máu hay tre tre này là ca dừng ở về sầu ôm dừng máu nè hay dừng chập đầm vua chấm nói về tàu nè tim mũi tầm khăn để dừng vua môn kế thì dừng vua trường con đằng này nè trường con đằng này à dương bò mỡ ta bị chọp lưng rồi mình chọp lưng hái dương bị tra màu vĩnh bị ăn làng thì nó bị làng mặt kháng ăn mặt hàng vậy nó chẳng bị ăn làng thì chẳng bị làng mình men làng là con đong này tê nó cứ bị làng đòi đòi phét đi có yod nó bị làng đòi phét đi có yod chẳng chương làng đòi phét nó làng đòi xà mày cứ chương ai hay nặng đề nó cứ chương ai nặng đề nó bị làng bẹp nặng ảnh nó bị làng mặt hàng ăn mặt hàng vậy nó là anh này trường E này nè trường E này anh là trường trường D này nè trường E anh ấy trường E anh ấy trường D về làng chẳng nè về làng chẳng anh ấy biết bao thật chuyện chẳng bao giờ san than nắng phèn nào à nè anh ấy cho phơi ớt dừng qua mới dừng cá san than bao giờ nữa nè anh ấy ớt ấy đi nè nè ớt ớt cho phơi thì nè hai ô tô cái này cho phơi ớt dừng qua mới tới nè ớt cho phơi thì nè ớt ấy chỉ chẳng dừng san than ban khá hay nè hà sắp hiện rồi vậy hỡi nông ca son là than vì mình miền bảy hải hỡi chẳng dương vua mới phượng đôi ac chồ nữa còn miền chợ ấy thế hỡi dương dương vua mới phượng chồ mà đó trường vô đại ắt nữa chồ mùi ná này vô mùi ní nữa một đào nữa một đào hỡi chồ một đào trường vô cái đá là mùi tiệt ắt nữa một đào nữa chồ một đào này cho hỡi trường cái này nữa trường cái này đào trường vô cái đá ắt vua mà ní chồ nữa chồ nữa cái nhé hỡi đã bên vua mà ní chồ tiệt nữa chẳng bàn đây thà
phleung ac chôl đal chương yot tằng 2 ni na yot 2 ni kư phleung ac chôl ta mđong na chôl đal hay chăng phleung chôl phleung bôk ni vi chôl mđ đal chương trong phơ mơ ot chôl na hay vi chênh vi chương trong phơ mơ mọ ot chênh na hay chôl mđ đal chương d របស់ fat ot chôl na chăng phleung đọ chôl chương d របស់ fat ot chôl chương s na chương s របស់ fat ot chôl na chăng vi jeung san than tha miền phượng bốc chôl đó chương đế hay miền phượng đó chôl đó chương ế bọc phải thầy nhé cho khả này nhé cái này miền phượng bốc nhé phượng bốc chôl mà đó là chương trong phẩm mơ ớt nhé miền nhé hay chương chanh bị chương trong phẩm miền ớt miền nhé bạn này thật việc sở hữu mà này thật miền phượng màu hơi nhé miền chanh màu hơi chôl là chôl mà đó chương kẹt nhé chương đế bọc phải nhé chương đế bọc phải chúng mình miền phượng chiếu cho phượng đỏ nữa phượng đỏ chương e này nữa chương e này miền phượng đỏ chiếu lần nữa cứ này nữa phượng đỏ chiếu lần cứ chiếu nữa miền phượng đỏ chiếu nữa chẳng dương san là than ban thà vì ở miền bảy hải tế nữa ở miền bảy hải tế chẳng dương san là than thà vì ở miền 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 bảy hải tế hay tì tì pí dương ai đang qua mưa phượng kháng chánh vịnh nữa rồi cả dương qua mưa dột dột kháng chánh này dột nữa cứ yốt ní à chương 2 ní vi xài vi chọp mía na xài vi chọp mía tê na 2 ní na chăng à chương gà đal ní cứ chương phlưng bôk chênh na chương chương phlưng bôk chênh mà jeung đạ xài khmau chế cứ kbal yốt chế vi ọt chênh tê na vi ọt chênh tê chăng phlưng kbal yốt cứ phlưng bôk na cứ đạ chế cứ vi lãng na vi lãng mà nay tha vi lãng mà nay tha vi chênh phlưng bôk hay na chênh phlưng bôk hay cứ yốt ní ọt miên bành hạ ai tê jeung san than ban hay na hay jeung vơ mơ chương phlưng chênh vĩnh na signal chênh ta vi chênh mò vi miên bành hạ ọt cái này lãng na hay jeung bị trách mò vĩnh chứ vi lãng hay chọ vĩnh ban đây là ni lãng nó còng đọng na lãng hay chọ vĩnh ni na vi lãng nó còng đọng chăng a ni jeung tam mơ a ni vi chọp mò ni ọt hay sail ni đạch ọt na cứ ọt đạch tê hay chôl mò đal ni ọt chôl hay chôl mò đal chương yốt ni ọt đal na hay a ni đọ na thằng đọ nó cứ chôl mò đal này chăng ban đây jeung san than tha ọt ấy tê na ọt ấy tê chăng dương qua mưa anh đi ta việc chọn thì ớt ớt tê nữa ớt chọn tê hay dương mình tục chất dương cạch con đập vào lô máu hay dương qua mưa anh đi nữa việc chọn thì ớt cứ ớt chọn tê nữa ban đây thà bảy nhà chọn nó việc mình men mò bị bảy nhà này tê nữa mình men mò bảy nhà này tê chăng là riêng mò việc ai miền cái này nạp sen tiền nữa dương tích tiết chạm dương là về tập đó chăng ca qua thì chuyện cứ bẹp nỉ nữa hay khả năng đôi khi đấy dương thứ tay vì hơi qua mưa hơi nữa cứ việc miền là mình miền bảy nhà ấy tế hay dương vua hàng tranh tới anh ấy sai luôn anh ấy chụp miền anh ấy vua làng vậy nè anh ấy dồn nè anh ấy dồn nè anh ấy cạch con mà ôm mình máu anh ấy dồn nè dồn dồn vì làng mà khang ăn mà khang vậy anh nè dồn nè chẳng vì tranh mà đào trường nào khác trường này ắt chỗ đào nè trường tranh mà chỗ đào chẳng ở miền bảy nhà ấy tế hay anh ấy tranh pin máu chỗ mà dồn ấy vì tranh để ắt việc miền bảy nhà ắt ở miền ấy tế hay dương qua một cái này ở miền ấy chẳng ở miền bảy nhà ấy tế dương qua trường còn đòn tới hay hay dương chơi mà cứ ở miền bảy nhà ấy tế nè cứ ở miền bảy nhà ấy tế nè no repair nè no repair chẳng dương anh ấy xài nè dương qua mới cây vậy đắt xài nó ở đắt tế hay chôn mà đo cái này thì chọp để ở ban đây thà ở nè ở chọp tế chẳng ban đây thà ô tô từng mua đấy vì ăn miên bánh hải thế nè vì ăn miên khơi chọp nó lại nà thế mà sân chỉ vì miên chọp dương qua rất khơi chọp tại mà đó nè hay mà sân vì ăn miên bánh hải ăn khơi chọp thế hay cái nào mà sân dương qua rất khơi chọp dương chay rau mờ về ta về chọp như mùi nà cường mùi nà nè chọp nòng phét được chọp nòng say say transfer ic ấy nhưng tao là chọp tịch chọp khăng ấy chứ nữa chú cá là ăn nên cá là tịch những tấu về chọp tịch chẳng hạn nên là cá là khăng về chọp khăng này chẳng thể về dùng bạ chế họ mà là đã chế tập qua khả năng có cọp khả năng có cọp anh bạn đây thật chọp rồi chọp nó còn đong nít được chọp phẹt được chọp dột chẳng dương thứ tay về rồi tao lại khổ chẳng thể ai khả năng đôi khi này kháng chế nhỏ miền bánh hà ấy tí bản thân là miền bánh hà về chọp rồi nữa qua khả năng có lăng ai qua khả năng có lăng đôi bạn qua khả năng có lăng chứ hay là bây giờ mà cha một bánh có phải làm chẳng là đàn anh đang thao thật khôi nữa thao thật repair và nãy no nữa no repair nữa no repair cứ đi được cột nữa cột đó chẳng vì no bag nữa no bag
chẳng dừng miền phần nắng ở cả bằng há nhà lâu dương đang bằng há nhằm pi rồi biệp vua cắt đầu vua đã phơi mà đó tại dương vua biệp mạch chẳng anh ấy chưa chết đôi a c nữa đôi a c chẳng dừng to nó cái này nè to nó cái này nè làm vậy đã phơi vua mưa phơi mà đó nữa chúng chúng đã chăng máu ta đôi a c chỗ tạm này nữa này chữ đôi a c nữa này đôi này đôi a c này miền bụi xịp pi crop này nữa bụi xịp pi crop này à kéo kéo này kéo bụi xịp nữa bụi xịp cứ miền mộc nghĩa sản phẩm chấm lòng phơi nắng đạo việc đặt phơi nữa về miền bánh há việc tụ đặt bụi xịp mà là đặt tụ c đó việc đặt bụi xịp nữa chẳng kể đã vì miền phần năng thế về mình men sản phẩm thực cá sẽ xây kho bình năng thế cứ vì miền mục nghĩa sản phẩm tại chợ lòng phơi thế nữa chẳng có mọi tháng tu si tu đại pui si baro pui si đã đội bảo hiểm ban năng men thế nữa cứ pui si năng cứ dân đã sai luôn ấy các bạn đây ở tại vì ai tu đại ban nữa ai vì ai đại ban nữa năng đã luôn tôi chạy mà sai pi thì sai vậy tới vì ai tu xe tao ai đại bàn và sân dương đã nói về đại vì nó khôi cường đó vì nó khôi cường chẳng khi đã phôi xịp nó dương đã mấy ở việt đại đó vì ai đại chứ nè chẳng dương miền phần nắng hay dương là đã lớn hay là quạ mở ta vì miền tây nhà ấy lắm chẳng và sân dương miền là tu vi lớn này nữa chẳng dương ai đã bán dương ai mới chọn đăng thằng nào lớn người nào mình lớn này nữa chương lương và lư nữa mưa về trăng khơi chẳng những đạ cho em nè lương á lương và lư và lương và lư tít tít nhá những mưa mình trăng khơi vậy đó những thằng bột nữa về dân đại đại dân cho tới việc lưu tịch tịch nhá nè thằng bộ nữ hai dân đại không mới khả này nữa khả này khả này ăn lưu tiền nữa khang crown bàn này thảo về ăn miền phượng tiền nữa khang crown cứ xe phượng nó cứ xe chọn nặng đầy nữa chẳng chẳng xe phượng mà chỉ hiến dân chọn lượt đầy nó cứ bàn này thảo dân chọn lượt xe phượng mua chìm hiền rồi nữa nè xe phượng khả này nữa cứ xe khả này chọn nặng đầy nữa chọn nặng đầy á ăn lưu tiền khả này bàn về ăn chọn nữa anh ấy áp chót lử nữa lử nè lử nè chẳng bàn này thật sai lử ngà khang mấy ngà khang cả hòm ấy cứ dùng đọt mó cứ chọp cho mùi nặng đầy hơi nữa chọp mùi nặng đầy hay là khang đấy cứ sai lử chẳng bà sân là dương đạm bẹp ní nè hay dương dương từ lọc đuôi việt đọt có bàn này nè hay giả lâu dương từ lọc đuôi việt đọt mới dương từ lọc việt bây giờ việc phượng mòn nó mà đòn nữa chẳng cả na bây giờ tập đôi khả này cứ đã khả này cứ ăn lư tê nữa ăn lư tê nè cứ ăn lư tê nữa chừng này chừng cái này phải ăn lư tê nè ăn lư á hay mà đã khả này nữa đã khả này cứ lư nữa lư nữa chẳng phượng phượng bây giờ tập đôi cứ phượng hàng phượng nữa mà nó khả này vừa nhảy nữa mà nó khả này vừa nhảy ai khả này cứ thằng crown về nhảy nữa về dừng tập lập ở đôi AC nữa nè tập lập mà anh ấy khả năng khả năng lưng về nhảy khả năng crown về nhảy nhưng chẳng pel là dừng chọn rư cơ mình chọn pel dừng năng xạ thủ sạp xạ xạ ấy nữa pel dừng đọt cho mà khang lưng mau khang má cứ chọn dừng nữa chẳng dừng tập lập đôi nữa tập lập đôi đọt vinh tớ chẳng dừng phải tra về tập vinh tớ vì ở khang má nó mau khang crown vinh nè một hàng đầy chứ nè một hàng đầy bên tớ cứ bị ắt chọt dừng tiền nè bị ắt chọt dừng tiền chẳng dừng miền bản năng cái thứ màu chẳng dừng vị thi cài ấy dừng mình đăng tài cài dạng nào chứ
bởi dương mình bán và cái thư màu chẳng nè thư màu chẳng vấn đề vị trí đó ra dương dương ai lập đôi chẳng nè về dương đòi cái này bị chọn dương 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 lập đôi AC nè nè bị tra về tới dương đòi tụi mình tới dương về về lên chọn dương này nè đòi xa ấy đòi xa sờ bọ pli rư co đây nó về về chọn nâu nặng đây dương về chọn nặng trường dương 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 pa về chọn thì việt bây giờ chẳng dây thả cào nó vừa mau chọn nó sờ bọ nó cào nó chọn nó sờ bọ anh nó về chia chia ca làm nó sai cạc cạc tê nè hay bà sân chia dương đôi ẩm phi đôi ấy về chọn chẳng dương mình ai tục ở việt chẳng tê nè dương tàu tê đọc sai về ở ruồi mà mình chẳng tê về ai nó cột nặng chẳng dương qua tầm bốn nè tầm bốn dương qua AC máu pi rồi hà nè pi rồi hà chúng dùng vua hàng châu là nâng hàng chèn nữa hàng hàng châu vì xe AC in nữa AC in nữa chúng dùng cài máu dùng vua AC in đi nữa để mà châu nữa vua AC này vì admin bạc can pole bột đỏ thế hay dùng bịch ra mà vĩnh dùng vua khả năng có viên lang đài nữa thì thà AC ban đây thà khả năng ban đây thà khả năng có miền vol bột phong đỏ phong hay khả năng có viên miền vol bột phong đỏ phong đài nữa vì miền tầng o chẳng biết thà AC cứ bộ đỏ nó chung cái này nữa chẳng dừng qua khả năng có việc lớn nữa chẳng ok nữa chẳng dừng tạm ở nữa biệt tạm á chẳng lương AC nữa vì chôn mà đó là vô trường vô để ọt nữa anh ấy trường vô cái này nữa chôn cái này nữa chôn trường vô đi muối hay mà chỉ hiên tiết chôn cái này hả mà hiên tiết chôn cái này nữa hay mà chôn trường vô cái này mùi tiết cái này mùi tiệt nữa chẳng cái này ăn tiền nữa cái này ăn toàn miền thế cái này vì trường này dương cọt nữa chẳng dương một đạm một chôl cái này mà đòn nữa chôl cái này mà đó là bay chọn đăng thập lương với chôl mà khang tiền ăn nữa chẳng dương vua mới chôl nữa cái này dương vua mấy lần nữa cái này ăn chẳng với chôl nữa hai trường cái này chôl nữa chẳng bên đây thật trường lương với một chôl đường vô tiền pi hải nữa chôl đường vô tiền pi hải anh đang được biết dương vua lương nữa chẳng dương vua lương tranh vinh nữa DC cứ chênh và một dân vua dân cách quân và mán quân là mập quán đó quân mập quán dân mơ chua lịch đọp này nó vì xôn đó đọp này mà nó mập quán vô lắm mà nó mập quán vô lắm chẳng vì xôn đó pi này mà pi rối buồn này mà buồn rồi nó và mùi rối và bay rối mập quán đó chẳng dân mơ chua lịch đọp chua và hóm chẳng dân vua mơ khang thông này nó dân vua mơ chẳng phương vì bay rồi vô chiêng nè bay rồi đọc ấy chẳng dừng mưa anh ấy dừng ngặt đăng tế nè này dừng mưa chùa cầm này cứ bay rồi nè bay rồi dừng thả bay rồi thì cho nè bay rồi vô chẳng dừng bịch ra ăn ban thì nè bởi sao này dừng tập lọp vì tình hình này là cá vì anh đang tập lọp bình nè đấy nhé tình hình này là cá đang tập lọp bình chẳng vì miền bộ đỏ cho bà lọp nè miền bộ đỏ cho bà lọp ấy chôl mò chương còn đăng đi đài này anh ấy còn đôi khi miền phố là bộ đỏ cho bà lúa cứ cái này đó hay cái này bộ nữa cứ bay rồi vào đôi khi nè bay rồi vào đôi khi hay vi chôl mà đo nà nè chương vía chôl mò chương mà đo là chương trăng vàng mờ hay áo trăng vàng mờ mò nè áo trăng vàng mờ mò chôl mà đo chương đi bảo vệ này nè chương đo đi bảo vệ này hay phượng đó cái chôl mà đo chương ai bảo vệ này đài nè dùng lo chuyện ai bảo vệ đấy chẳng cần biết bao cái bẹp nâng nè bẹp nâng hãy dùng trong bao mưa áp lưng tịch nè áp lưng restang tịch nè ta dùng bao biển mạch nè chẳng dùng đạn chụp nặng đọ mùi máu rồi đọ cái này các bạn nè hãy dùng cạch côn hà sập máu nè dùng bao mưa ta bị miền lưng này nè này lưng nè anh ấy miền lưng nè lưng chán hãy mà đọ cái này lưng tịch nè lưng tịch đời miền hai mà đang lại nè nè bảo lấy phượng tịch nè phượng tịch tế phượng phượng tịch nè cứ phượng đập bờ đấy nè đập bờ đấy chân chôn mà đang nè nè hai chôn mà đang chừng dừng ở hai nè anh ấy c về làm việc thứ cá nè còn c bật tụt nè anh nào c pre về nè driver về chẳng bị trôi mò à phượng tịch tịch nó bị trôi không pre này anh pre ai xe này chẳng tơ bảy xe này rung xin nhá oi à chương kẹt bao phải đi tơ bảy phải đi phượt cà làm cà
chẳng cứ miên phần nắng hay à nít phơi chèn nhá, dừng qua một phơi chèn đá, dừng cạch con hà sập DC là đá, hay dừng qua mới khả này bỏ khả năng bốc đó, dừng qua mới nữa, phơi chèn về là đập ram bol chiang ấy nữa, đập ram bol chiang, chẳng phơi đại dừng ở đại đôi ở đại ấy về cho chẳng nó cứ miên bột bột đỏ ba luôn nữa, mà sau này dừng bịch ra khóc bột bột đỏ thì nên là cá biển là chọc. Vì nó bị trả một vấn đề bị chọc cỏm thôi ở những khối dài thôi vậy nè anh nói riêng riêng bao nhiêu phần năng nè riêng phần năng thế à nhà này cứ phơi chân mỏ phơi cái này pram ball chẳng dùng bùa mỡ anh đỏ mỏ bùa hà anh mỏ pram ball để ớt nè chẳng về phơi về pram ball chân mỏ nè à nhà trường này về chân tàu về miền châu tàu không ngờ pre ai mối tiết tầm rạp phơi đầm bay vô motor standby nè đầm bay standby được không bọt nè chẳng còn mùi do máu tại phần năng tê hay dương năng bằng hai tàu khăn ông tiếp có ăn bàn này ăn miền này nè có do máu nằm bây ở chui mới ta hai đấy có bạn chọn chẳng dương bây giờ dương bị chẹp bằng thán ta bị chọn chẳng cả là dương bà bị chọn hết dương năng chút chôn mờ nè dương năng bắt sai mới ta vì miền bài nhảy ăn ta vì máu bị ô tô ní rồi có máu bị ai xì nè chẳng phơi cái này ní nè để xe châu là ní đôi khi này nè lương cái này cứ vì miền vol là cổ hả na vol cổ chẳng những cách mà quan vol cách pi rồi ha sắp bộ hạt ban thì cái này nè cách pi rồi ha này bộ hạt cá thì nè ta cách mà quan cứ mưa chua lịch đỏ ở đây nè chẳng khả năng hàng bố khả năng hàng đỏ nè chẳng đỏ vậy nè đỏ vậy chẳng lương cái này miền cổ chừng này nè miền cổ chừng này đòi dùng cách AC máu nè mà quan vol AC dùng vua mới nè quan vol AC chẳng vì là cái này cứ bơm mùi rồi nè bơm mùi rồi vol nè bơm mùi rồi vol vẫn ta bây giờ bị tra mà vinh nè bây giờ bị tra vinh là để ớt nè cứ ớt thế nè ớt thế chẳng bạn này thà ăn miên AC chlong cắt thế nè vì ăn miên AC chlong cắt thế vẫn ta phơi cái này miên bơm mùi rồi vol vợ trẻ nè bơm mùi rồi vol vol mùi rồi vol đôi sai đôi xa đôi xa tại pli ní hả đôi xa tại ô tô đi về tầm nào cả nó việt thôi cả chẳng việt thôi cá cứ phơi cái này làm của môi rồi vỏ hay phơi cái này đôi khi đấy nè đôi khi đấy dùng cái AC mở hay vỏ mở nè vỏ cái này ăn láng cái này nè nè việt làm của môi rồi vỏ việt láng đôi xa ấy đôi xa ô tô ní về tầm nào cả nè việt cầm bông thôi cả chẳng cầm bông thôi cá cứ việt làng hay nè hay bớt xem chơi dương vỏ cái này ní nè qua cái này nè, bộ môi rồi vol đó, hai dương bị tra mình lấy nhà là ca mó, hai qua tao khơi bộ môi rồi vol đấy, chẳng bàn đây thả AC tròn chồ nè, AC tròn chồ, chẳng anh ấy bàn ấy cứ AC bị ở tròn chồ thế nè, ở tròn chồ thế, chẳng bàn đây thả ca chọn nó cứ mình men mò pi ô tô đi thế nè, còn môi tàu phần đất mờ video đi hái hai dương đang thôi ca chạy chơi mờ to là tiệt nè. Chẳng dừng thư video ở con khu môi mớ nè ở con khu môi mớ hay mơ là biếm này ca chút chút hay là biếm này ca bằng hai mọc nhóm nắng hay dừng năng ca sau này thán ta vì chọn đôi xa ô tô rồi có mình men ô tô nè chẳng ca sau này thán bao nhóm cứ mình men màu bị ô tô này tê chọn nè cứ và hai là chỉ tiện tôn năng xe phương AC năng tay mà đòn nè chừng chẳng chẳng nói cứ dùng mưa cả tập địa tập nôm phơi AC nè AC in nè nè chẳng muốn nâng phơi trôi mà đó là tiền bảo viên đi nè cứ biết trâu chlong cắt xẻ nè chlong cắt bụi xịp được xẻ nè chẳng ngạc xẻ nó viên miên cả tập địa tập nôm mới ấy là nè hãy tiền này à về dùng chập bia tàu á nè về dùng chập bia ta viên miên là bà đặt ấy cho mui năng đầy cầm đau rồi gọi đầy tiền sầm bọ ẩm phì năng đầy ớt nữa nè à phơi một đống nè chẳng cái đạ cầm đúc này nè cầm đúc này à mà chua này mà chết cầm nít cứ cái ham dương bà nè nè à khăn cái đạ khăn và đạ chè nè chẳng cái ham bà của cái này nó chọn nè cái này nó chọn chẳng bờ khăn này ở đây thế nè khăn này ở đây thế mà bay một khăn này máu mà cái này nó ở đây thì nó hãy mà có vô cái này nhất cái chọn nó chọn tại mà đó chẳng ai miền cổ sản nó chẳng cái phê dân chút chút cái con mà nó dùng phá đấy hay phê là dân dây rốt cái mà nó dùng phá hay phê dân đã chụp tập nó tiền ẩm phí tiền ấy ta dân miền trọp nó ở vấy để vì ai phá cho mùi năng
kêu mà đông đi đại ọt nữa chúng cá lươn nữa chúng cá vì ai miền sai ấy muối chọp tao nó sẽ bỏ cho muối nó mà nó bỏ tu này nữa bỏ tu này bỏ cả bỏ ô tô này tháng này nữa vì ai chọp cho muối nó sẽ bỏ chẳng vì thi tam đán cứ dương miền tại tại vua nè vua ACT nè vua ACT chỉ môi năng sầm bọ thế nè chấm hiền tì muối dương vua ôm dương cạch khôn năng đập kilo máu dương vua sai AC nè chỉ môi năng sầm bọ thôi nè ai có mỏi pa đai dương mà sen pa đai dương chòng đai chẳng mà sen dương vua tao về láng bàn đây thả về chòng chỉ môi sầm bọ hơi AC năng nè chẳng dương tao phải nứt tầm nẹt tầm nong về tới nè nẹt tầm nong về tới tăng pi xe là hô từ đó là trôi được nong tua ní nong bọt ní nè trôi một đợt nong bọt ní chẳng dương phải nứt cá tầm nẹt tầm nong chẳng dương miền phải nâng hai anh ấy biết thôi cá nè biết cầm bông là thôi cá lâu dương bọt một lần chén nè dương cạnh hà sập bò là máu giờ dương bọt một lần chén khả năng bột khả năng đỏ chẳng khang nè cứ khả năng bột nè khả năng đỏ nè chăng phlương vi chênh 35 volt na phlương vi chênh 35 volt chăng chênh 35 volt mần chênh 35 volt mên mên jeung đạ ampul aich phlư phlư ti tích na ampul 100 watt ni chăng jeung đạ ampul ni muoy mơ mơ sa mơ ta vi phlư đai ot na vi aich phlư ti tích đạ chê mơ đai mơ ở trong khơi na chẳng việc phlư nè phlư 35 volt phlư bằng nưng nè chẳng việc thưa ca hay nè bạn này tha khan nè nè khan nè dương pách chứ ở chọ đi nè ở chọ đi đây nè chẳng có cuối thấy khách chọ chẳng chênh chứ ở chọ đi nè ta không pách khan nè nè pách khan nè chọ chọ ngọp nè hay chương dương pê chú chú lấy tao bẹt bẹt chương hay chuẩn lơ gần đà rửa chơ snuốt rửa gần đà snuốt gần đà snuốt ấy chẳng tới hay bẹt bẹt chương tới nè còn mà chụp chôn trường thực tế của cái nào chụp chôn trường thực tế trường dương chuẩn là lượng đầy rồi ắt rồi rồi gì mong ấy cứ về chuẩn là lượng sai phương này anh thấy thì ai đang cột nạ nè ai cột nạ chẳng nông video đi dòng miền phần đăng thế hay con xem rap cả tam đán hay đang làm trâu chuyện này hay trong mừng xong bật chợ chuyện chọn nó mình tách nè trong video chẳng dương bệnh chữa bệnh thém dương cái AC máu nè vì rồi há dương bò môi trường còn đằng đấy nè trường gặp gặp parasite xì đập mình đấy chẳng bàn đây thở miên phương AC thì nè ở miên thế chẳng dương sanh mắt thở ô tô đấy cứ ở miên bệnh hạ AC nè chẳng chọn nó cứ mình men mò bị bệnh hạ ô tô này thế nè chẳng dương bệnh chữa bệnh nắng ai biết bỏ mơ AC và thắt chlong rồi mình chlong nè cặp bếp AC gì phơi lột cả na dương cạch AC hay bỏ mơ cả na cứ miên nè bị AC cả na tàu nâng AC cả na cứ miên phơi tịt tuổi nè miên phơi tịt tuổi tế nè cứ miên phơi tịt tuổi tế nè chẳng miên đây thà vì AC chỉ phơi lột chẳng phơi bẹp nè cứ vì mình men chỉ phơi chọ thế nè men chọ thế bất sân gì dùng vua bẹp nâng hơi lăng cọp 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 anh nâng về về chọ về ai chọ mẹ nè phần là phơi bẹp nấy về chỉ phơi lốt về về thứ cá về mình chọ thế nè chẳng dùng vua khăn đấy có đôi chân nhé hay vua phơi khăn đấy có đôi chân nhé hay dùng vua này đôi chân nhé đừng ngỏ nè hay dùng khăn những cái api này nè cứ bật thả ở miền bờ hay cứ mình miền bảy hải thế nè miền bảy hải thế hay dùng khăn cứ dùng vua sai nó biết vua sai dùng vua biết mệt nè chẳng là biết buộc xài nè, nè cứ chia đôi AC để dựng đọt đấy nè, chẳng mình tha chia âm phì, bẹp nè, rồi còn âm phì nong sờ bọ thế nè, cột mối tay là cầm mình xúa nè, cầm mình xúa, chẳng chẳng dựng cái đập cái lô máu nè, dựng buộc trẻ nè, cầm mối đại dựng phà nè, dựng buộc cho môi dựng đôi nè máu, dựng buộc cho môi nong sờ bọ nè, sờ bọ đầy chứ nè, đầy đầy cái mù chuột lim mù cháo nữa nè. Dương vua tao sẽ bỏ tờ nè ta vì chlong đại ọt nè vì lang đại ọt nè chẳng được biết vua cứ bạm nâng nè cả nà vì lang chẳng bạn này thà vì chlong cho mùi nâng sẽ bỏ nè bảo vì ọt lang thế hãy dương vua mặc hàng này tiết nè mặc hàng này tiết lang đại ọt nè bảo vì ọt lang thế cứ bạn này thà vì ọt chọp nâng sẽ bỏ thì cho vì chọp mùi lại đấy nè chú cá vì quan tài vì mình đặt chọp nâng sẽ bỏ thì nè
bạn tế con chúng cá về là bọ hay miền miền bắc hóng về ai phơi AC nó về lột chèn tàu bàn đấy về lột chèn tàu bàn nó sẽ bọ đấy nè về lột chèn tàu phải tàu chọn nó sẽ bọ đấy tàu về dừng chọn đại tàu bắc về chọn đấy bạn là dừng vô hạt đang chọn chúng cá về về là lịa về thằng là lịa tàu về bị say hả bôi xịp này đại dương mua bôi xịp đấy nè chọn đại nhá miền bôi xịp miền cho đấy hay dương đã bôi xịp cái đá đó hay dương mua cái chỗ đó nè chẳng à bôi xịp nắng về chung cá về ai cả cật nè cho để về tận nọp cho môi nắng đại nhá về ai cả cật ai pả cho môi nắng sai phơi nữa nè môi đại nhá môi sai phơi môi đại nhá ai pả cái này chẳng dương ai có thòi rồi dương đỏ về mơ nè đỏ bôi xịp nắng mơ tới hay dương mơ từ nẹt từ nôn bây giờ nè mơ từ nẹt từ nôn biết bị tai phơi AC ní bị trôi tới hay bị xoang cắt ấy còn tạ xoang cắt bôi xịp nè hay bàn bị trôi từ đó đông rồi cái trôi mà đó là bọt ô tô ní nè chẳng ca từ nẹt từ nôn pi ô tô ní tới dương phần nứt mơ ca từ nẹt từ nôn bảo bây giờ nè là hốt mà đó chỗ ô tô tại mà đón nè chỗ ô tô tại mà đón đầm bay ấy cứ đầm bay dương chọn đăng thà ta bị chọp lại sai ấy nè bị pa hàng sai kia chẳng chung cá về hạt sai AC nè về chung cá về tập pa hàng sờ bọ nè đôi rư cò về pa hàng sai muối hay nè bàn bị chọn bàn bị chọn dương nọ bà sân này về mình pa về mình chọn thế nè chẳng ô tô khả nè cầm ao miền cá song sai nè cầm ao miền cá song sai tiết cứ dương bàn trượt bên đất ruồi hay nè dương pa hỏi mơ đấy cứ mình miền cá chọi tê nè hay phơi thứ cá thò mà đà chẳng bà nhà hát chọ cứ bà nhà hát xe AC nắng hay nắng trôi tàu sờ bọ nắng anh nè chẳng dương mơ cá tập nhẹ tập nông tới ba này nè chẳng nhom miền bên đăng tế xem ra bà cá mình chẹp mình thém chẳng dương năng đắt sai dương dây riêng của mình còn mui chẳng ở thơ video bay vol có mà vol cả lại ở tranh pi rồi mà pay nè ta kê của họ rồi có dạng nà nè cá bất kê mình của họ tê nè khi phơi tao với cá chẳng mềm vấn tay dương do tao praka mình cá tê nè dương do tao praka ấy mình cá tê bàn đạm pu đại bàn nè đạm pu đại chẳng tới hay pu nó đạm mình kêu thế nè cứ cái đọt kêu tranh hay nè chạm dương năng thơ video ở mớ mình chạy thả tá thôi phơi ăn vịt tơ bay vol pra ban ọt nè pra ban mình plate nữa anh còn tá màn tinh tóc ọt lương này nè nhưng mình chỉ miền lôi tinh thmo vô mà đã ăn vịt tơ nó nằm bay vô tập pra ai ban nó tê nè chẳng cá bớt tóc còn là bây giờ thôi còn thì chia ca biếp này ca riệp chom ở việt nam ca nó bàn bạn tay và sân là dương do tàu praka pram bàn thế nè hai bàn làm pool muối ấy chẳng thế pram pool chẳng thế hai làm pool nó cứ pool để miền vol sral thiệt nè pi rồi mà pay men bạn tay cái đọt kêu người chơi nhảy cái đạn làm pool là tệ nè bàn là lừ nè chẳng và sân sẽ đạn pool là miền kêu người cầm pool ngôn đấy về mình ai từ bàn thế nè hay có pra mình bàn và má này cái đạo dương mơ plain chứ hay còi máu cái đại đại du lại toàn tích off lương à và dương pra lương đập pi vol vắng nó sẽ tụng bàn nè tụng chẳng cả đại pra brin chẳng cả là ram pra lương bay vol là na nhà miền lôi tinh thọ đã nè chẳng về riêng bảo việt vẫn đang là riêng phơi mình và bạ nè bàn tay thật phơi hay pra cả để ọt nè pra ấy bàn cả nè cứ ọt cả thì nè ọt bàn thì nhằm tha ở bàn chẳng đồng bằng ná phải gặp phải gặp cả thì chẳng bà sân là thư ôi mơ bàn ná thư ôi mơ bán con tái vô tập ra ca mình cả thì nhóm thuộc thư ôi mơ ta ná phi thần đọc trên mà phây phi rồi mà phây ấy nhưng thư ôi mơ con là thư ôi mơ kia ca cầm san tê ná con tái mình men vô tập ra ca ấy bàn thế bàn này rương chập quý đọc phi vô đạm phu đại ập lưu chẳng bàn chẳng ai ná bàn là phần năng bạn đại gia vô ở praka ấy ở cá nó mình cá tê nè bạn tại vị thi là dương praka cá nè à sai là dương praka coi pi bộ môi vol rưỡi co coi đập pi vol nè mà dương praka coi bộ môi vol bàn nè dương praka mò bay vol men bạn dương praka mò chân bàn đôi khi bạn tại vì praka mình bàn du tê nè praka mình bàn du tê vì dương ta là dương
ta dương bị chôn phơi bả đa nè anh ấy bị bị chăng nè nhom mình men thả nhom mình khơi nhom thôi video ơi mơ ấy che cho ấy đâm mình men thế nhom chăng thôi ơi mơ nè còn tay còn thả còn chuyện thả anh ấy thôi bàn nè còn để dương praka về mình cà tê đòi xa ấy đòi xa phơi bay vào rồi về tàu bàn bao man để ti nè bao man máu ô ta buôn pram này ti ấy nè pi bay này ti nè vi off phơi mặt này nè vi off phơi mặt này chẳng nhom miền bản năng thế hay miền bản hải thế hay dùng bản năng hay dùng off con hay dùng chụp miền nào video cày tiền nè hay sọc sáy dùng off nè không cả chỗ làm thay nè chẳng dùng ở bản đời lên dùng off nè chẳng dùng phơi video lên cluster làm bây chỉ cả chạy lên tới dùng đầu nghiêm dùng bản tàu nào tới này cả nè chẳng cái bật khát bật còng tao hả dương chênh mình rồi chứ chẳng có con á hay dương chụp miền đâu video rồi.